Ouais, Jola. Hitan'lahy tsy possible boka misy ko 1,400,000,000 zay ko tsy raha fa tegna anana tsara be sera boka tsy possible zany ndefa zay. Mademoiselle. Ameza numéro-ko. Za io somary mekimeky. Manjara mitsoky ndraiky anao? Anao fo. Ok, alaika amin'ny tomobile anao riva ariva. D'accord. Zao manzegny vaiavy mety tsy apoisa mihitsy koa tsy havandy nefa zariva mila magnano bon tous les moyens sont bons aza midodiky aza mandry fitsy vitany angovo be ndraiky isandry tsy koana isandoko patron fa tous les moyens sont bons zay lany gazy mandry amy charbon tsika jiaby ndray samby to patron Nampagnano business nampiasa tany atsika tsy tokony fagnambany mitsimbompako magnambon carton tous les moyens sont bons za ndray tsy managna vavasa tsy megna amitaha amindreo vazaza tombo magnevy patron tous les moyens sont bons zay lany gazy mandry amy charbon tsika jiaby ndray samby to patron Masosy dikan zegny izy te ho boss rendez-vous managna million tous les moyens sont bons ava io zay fa tsy malany fagnampy rafilay fagnantsy valilay atao zoko fona ambanimbany ton tous les moyens sont bons zay lany gazy mandry amy charbon tsika jiaby ndray samby to patron Madame Charbon, tous les moyens sont bons, tous les moyens sont bons, tous les moyens sont bons. C'est qu'à Zebin ressemble tout patron. Tous les moyens sont bons, tous les moyens sont bons, tous les moyens sont bons. C'est l'angaz Madame Charbon d'adé. Tous les moyens sont bons, tous les moyens sont bons, tous les moyens sont bons. C'est qu'à Zebin ressemble tout patron. FL Studio. Moyen, moyen, charbon. Moyen, moyen, charbon.